Nelson Mandela'nın en çok ses getiren ve ikonik konuşması 20 Nisan 1964'te Rivonia davası sırasında yaptığı "Ölmeye hazırım" olarak bilinen savunma konuşmasıdır. Bu konuşma onu apartheid karşıtı hareketin sesi olarak kabul ettirmiştir. I have fought against white domination and I have fought against black domination. I have cherished the idea of a democratic and free society in which all persons live together in harmony and with equal opportunities. It is an ideal which I hope to live for and to achieve. But if needs be, it is an ideal for which I am prepared to die. Hayal et. Özgürlüğün elinden alınmış. 27 yıl. Her gün aynı duvar, aynı zincir, aynı yokluk. Ve bir gün seni susturmaya çalışanlar artık senin sözlerinle yön bulmaya başlıyor. Sana zulmedenler seni artık liderleri olarak kabul ediyor. Peki bir insan bu kadar acıya rağmen nasıl kin tutmaz? Nasıl affedebilir? Ve nasıl olur da bir halkın değil insanlığın vicdanı haline gelir? Bugün Nelson Mandela'nın dünyada Madiba olarak tanınan o derin ruhun yaşamına tanıklık edeceğiz. Ama bu sadece bir biyografi değil. Bu bir çağrı. İçindeki korkuya, umutsuzluğa ve yılgınlığa karşı ayağa kalkma çağrısı. 1918'de Güney Afrika'nın Mvezo köyünde doğdu Nelson Mandela. Ailesi ona Rolihlahla adını verdi. Anlamı mı? Dalı kıran veya baş belası. Ama o sadece bir dalı değil, bir halkın boynuna geçirilmiş zincirleri kıracaktı. Çocuk yaşta babasını kaybettiğinde bir kabile naibi tarafından büyütüldü. Bu ona eğitim erişimi sağladı. Fort Hare Üniversitesi gibi prestijli okullarda okudu. Ama içinde bulunduğu sistem hangi okula gittiğinden çok hangi renkten olduğunu önemsiyordu. Siyahsan bu ülkede sen bir vatandaş değil, yalnızca bir gölgeydin. Apartheid yani sistematik ırk ayrımcılığı, siyahları beyazların çizdiği sınırların dışına iten bir düzen. Mandela bunu kabul etmedi. 1940'ların başında genç bir avukat olarak Afrika Ulusal Kongresi'ne katıldı. İlk başta Mahatma Gandhi'nin öğretilerinden ilham aldı. Barışçıl direniş, pasif protestolar, yasa dışı ama şiddetsiz eylemler. Ve 1952'de binlerce insanın katıldığı boykot kampanyasının gönüllü şefi oldu. O kampanyada 8.500 kişi tutuklandı. Ama tek bir damla kan dökülmedi. Ne var ki sistem barış dilinden anlamıyordu. Sharpeville'de polisler ellerinde silah olmayan 69 göstericiyi öldürdüğünde Mandela'nın içindeki yol ayrımı belirginleşti. Barışla gelen adalet artık bir hayaldi. Ve şöyle dedi: bir halk teslim olmak ya da savaşmak arasında bırakıldığında biz teslim olmayı seçmedik. 1961'de Afrika Ulusal Kongresi'nin silahlı kanadı olan Umkhonto ve Sizwe'yi kurdu. Amaçları savaşa girmek değil, sistemin damarlarına zarar vermekti. İnsan değil, yapılar hedef alındı. Çünkü Mandela şunu biliyordu: şiddet bir tercih değil, dayatmanın sonucuydu. Ama devlet affetmiyordu. Onu bir terörist ilan etti. Yüzüne bile bakmadan mahkeme salonlarına sürdü. 1962'de tutuklandı. Rivonia davasıyla birlikte sistem Mandela'yı sonsuz sessizliğe gömmek istedi. Ama o sessizliği kendi sesiyle yırttı. Mahkeme salonunda yaptığı 4 saatlik savunma tarih kitaplarına değil kalplere kazındı. Hayatımı tüm insanların uyum içinde ve eşit fırsatlarla yaşayacağı özgür bir topluma adadım, dedi. Bu uğruna yaşamayı ve eğer gerekirse uğruna ölmeyi göze aldığım bir idealdir. Ve böylece Mandela'ya ömür boyu hapis cezası verildi. Ama o mahkum edilmeden çok önce insanlık adına yemin etmişti. Robben Adası'na gönderildi. 18 yıl boyunca. Kışın şortla gezdi. Kireç ocağında çalıştı. Ayda bir mektup. 6 ayda bir ziyaret. Annesinin ve oğlunun cenazesine bile gönderilmedi. Ama ruhunu hapsetmeyi başaramadılar. Mandela orada da liderliğini sürdürdü. Mahkumlar için haklar talep etti. Eğitim gördü. Londra Üniversitesi'nden mektuplaşarak derece aldı. Ve hükümet 1985'te ona bir teklif sundu. Şiddetten vazgeç, seni serbest bırakalım. Ama cevabı netti. Özgürlüğüm
halkımın özgürlüğünden ayrı düşünülemez. Ben sadece kendimi değil, herkesin onurunu savunuyorum. Düşünsene, 27 yıl boyunca sevdiklerinden uzak ama hala affetmeyi, hala umudu seçiyor. Sen olsan dayanabilir miydin? İntikam almayı mı yoksa affetmeyi mi seçerdin? Bir lideri lider yapan güç değil, acı içinden geçerken bile insan kalabilmesidir. 11 Şubat 1990'da Mandela özgür kaldı. Ama dışarıda onu bekleyen bir zafer değil, parçalanmış bir halk, öfke dolu bir toplum vardı. Cape Town'da 100.000 kişinin önüne çıktığında şunları söyledi. Burada bir peygamber olarak değil, halkın mütevazi bir hizmetkarı olarak duruyorum. Çok uzun süre bekledik. Artık özgürlüğümüzü kendimiz alacağız. Sonrasında hükümetle masaya oturdu. Zor bir süreçti. Ama o öfkeye teslim olmadı. 1993'te Nobel Barış Ödülünü aldı. 1994'te ise Güney Afrika'nın ilk siyahi başkanı oldu. Göreve başlama konuşmasında şu cümle yankılandı. Asla, asla ve bir daha asla bu topraklar başkasının zulmüne tanıklık etmeyecek. Özgürlük çalsın, Tanrı Afrika'yı kutsasın. Ama belki de en büyük zaferi düşmanlarını affetmesi oldu. 1995'te kurulan Hakikat ve Uzlaşma Komisyonu geçmişi gizlemek için değil, onunla yüzleşmek içindi. Mandela şunu biliyordu. Adalet intikamla değil, yüzleşmeyle başlar. Mandela başkanlık sonrası da geri çekilmedi. Kadınların güçlendirilmesine büyük önem verdi. Parlamentoda kadın temsil oranı onun döneminde rekor kırdı. Ama asıl tutkusu gençler ve eğitimdi. Bir keresinde şöyle dedi. Eğitim dünyayı değiştirmek için kullanabileceğiniz en güçlü silahtır. 2007'de kırsal kalkınma ve eğitim için özel bir enstitü kurdu. Hedefi yalnızca okul yapmak değil, gelecek inşa etmekti. Ve AIDS. Başlarda sessiz kalınan bu hastalık için Mandela en yüksek perdeden konuşmaya başladı. Oğlunu AIDS'ten kaybettikten sonra acısını gizlemedi. Bunu bir utanç değil, bir mücadele çağrısı olarak gördü. Konserlerle AIDS'i küresel bir gündeme taşıdı. O mücadele sayesinde milyonlarca insan bugün hala yaşıyor. Ayrıca Afrika kıtasındaki barış görüşmelerinde öncülük etti. Kongo, Burundi gibi ülkelerde diplomatik zaferler kazandı. Onun mücadelesi yalnızca bir ulus için değil, insanlık içindi. Mandela'nın sözleri sadece alıntı değil, yaşanmışlığın özeti gibiydi. Cesaret korkunun yokluğu değil, ona karşı zaferdir derdi. Cesur insan korkmayan değil, korkusunu yenen insandır. Ben yenilmedim, sadece pes etmeyi reddettim. Bu sözler hayata tutunmaya çalışan herkes için bir pusula olabilir. Nelson Mandela 5 Aralık 2013'te 95 yaşında hayatını kaybetti. Ama bedenin toprağa karışması ruhun sönmesi demek değildir. Bugün onun mirası sadece kitaplarda değil, senin içindeki sorularda yaşıyor. Şimdi sana sormak istiyorum. Kendi hayatında hangi adaletsizlikleri görüyorsun? Hangi korkular seni durduruyor? Ve hangi hayal seni hala ayakta tutuyor? Mandela'nın hikayesi sana tek bir şey fısıldıyor. Bekleme. Mükemmel an gelmeyecek. Ama sen o anı mükemmel kılabilirsin. Belki bir yasa çıkaramazsın. Belki bir halkı özgürleştiremezsin. Ama bir çocuğun hayatına dokunabilirsin. Bir adaletsizliği dile getirebilirsin. Bir cesaret kıvılcımı yakabilirsin. İşte o zaman senin de bir Mandela anın başlamış olur. Nelson Mandela sadece bir lider değil, bir ilham zincirinin ilk halkasıydı. Şimdi o zincir senin elinde. Şimdi sıra sende. O kırılmaz ruhu taşıyabilecek misin? Eğer bu hikaye sana dokunduysa, eğer içindeki cesareti affetmeyi ya da yeniden başlama gücünü hatırlattıysa, benzer yolculuklara, unutulmaz hayatlara birlikte tanık olalım. Abone ol, geçmişin ilhamını bugünün ışığına taşı. Sesli Öğreti'de her ses bir öğreti, her hikaye bir dönüşüm. Sesli Öğreti YouTube kanalına katıl ve sen de bu ilham halkasının bir parçası ol.